Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning September shata 25 ya shana lu la da ai buga shiga ni hpe ngai Shim Ram Hpraw Mai yaw na tang madun sa wa na re. Hpakan Seng Tawng kaw chyat rawng nga ai Myen hpyen gumshem dap hpyen hpung ni hpe KIA pawng hpawng hpyen hpung ni September 25 ya jahpawt hkying 9 aten daram kawn htim gasat ai lam shawng lam lit nga salang ni shana wa ai kawn chye lu ai. Lahkawng maga laknak kaji, laknak kaba hte gap gasat hkat nga ai hta, shani hkying 1 aten daram kaw nna, hkying 3 manit 40 daram du hkra, Hpakan byu ha Myen hpyen gumshem dap kaw nna, mung sha nga ai dum nta maga de laknak kaba gap shadam bang ai lam nga ai re. Myen hpyen gumshem dap ni laknak kaba gap shadam bang ai hte, nbungli bawm sa jahkrat gasat ai majaw, Seng Tawng mare na dum nta law law, wan hkru hten za masai re lam sagawn chye lu ai. Sinpraw ginwang ginjaw Nhkawng Ba Lahta Tsang jawng kaw, jawng ma kanu kawa hkrum tsup hpawng hte ningtawn jawng ma shagrau hpawng hpe September 25 ya shani, hkying 10 manit 30 AM ten hta galaw la lu sai lam chye lu ai. Hpawng lamang hta, hpawng hpaw mungga hpe Sinlum Bum ginwang up hkang du, salang kaba Lahpai Naw Bawk kawn, hpawng hpaw mungga shaga ai rai nna, Sinpraw ginwang ginjaw ningtau hpaji du, sara kaba Sumlut Seng Naw kawn, magup sumhpa hpaji jaw mungga shaga ai lam nga ai re. Tsang shi sam poi hta e madang hte awng ai jawng ma 61 hpe shagrau kumhpa jaw ai lam galaw ai re. Jawng ma kanu kawa hkrum tsup hpawng hte ningtawn jawng ma shagrau hpawng hpe shaning shagu galaw ai rai nna, Nhkawng Ba Lahta Tsang jawng a 2024, 2025 hpaji ladaw jawng ma kanu kawa hkrum tsup hpawng hte ningtawn jawng ma shagrau hpawng hta nawku hpung woi, wa jau, sara ni, magam dap, makan dap magam gun ni, jawng ma kanu kawa ni yawng 500 jan sa du shanglawm ai hte galaw la lu sai lam shi sawk kalang shiga jaw da ai re. Lashu hpe Myen hpyen gumshem dap kawn September 25 ya jahpawt daw, hkying 2 jan grup yin ten, jet nbungli hte masum lang nbungli bawm jahkrat ai lam ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai. Lashu mare kaw September 25 ya jahpawt daw, hkying 2 jan grup yin ten, jet nbungli hte bawm wa jahkrat ai majaw, hkrat kabaw ai hte seng nna ginra masha langai ya na zawn tsun ai. 2024 ning September praw 25, jahpawt hkying 2 manit 15 kaw na 22 lapran, anhte Lashu mare kata nbungli hte bawm masum lak bai wa jahkrat ai lam nga ai. Nbungli hkrat ai shara gaw anhte ndai lawk 12 kaw nga ndai GTI Lahta Tsang jawng hte ndai hpunau ni na ndai AD ta u jang ngu ai ndai shara lahkawng kaw hkrat ai hku rai nga ai. Chyi mung shawa hkra hkala ai lam kaga gaw n na shi ai. Rai timung, dai GTI Lahta Tsang hpaji jawng na jawng nta shara masum gaw hten za mat ai lam na chye lu ai. Lashu mare kaw gaw nbungli hte dingyang ndai lapran kaw gaw bawm jahkrat ai lam nhtoi ni grai kap wa ai majaw, anhte ginra mungchying mung shawa ni Lashu mare kata kaw nga ai, anhte mung shawa kanu kawa ni ndai gumshem tai hpyen a nbungli shiga hpe ten dep, anhte dingyang shana hkat let, sadi maja nga na gaw grai ahkyak mat wa sai hku rai nga ai. Myen hpyen gumshem dap kawn ndai laman, Lashu mare kaba kaw nbungli bawm jahkrat ai lam adin din galaw nga ai re. Myen mungdan ka-ang daw na mungchying mung shawa ni hka hpyen tsin-yam hkrum hkra nga ai ten, Myen hpyen gumshem dap kawn shanhte tat sum kau ai Sam mung dingdung daw ginra ni hta September shata laman sha nbungli bawm a majaw, mara kata mung masha marai 20 jan asak si sum mat sai rai nna, mung shawa hte seng ai jawng, tsi rung, makam masham, nawku htingnu ni hte dum nta law law hten za mat ai lam shi sawk kalang shiga jaw da ai re. Myitkyina ginra kabu dam mare hta hpyen koi yen nga ai mung shawa ni, n-gu malu masha hte kaga tsi mawan ni hkyak hkyak ra kadawn nga ai lam, dabang lit nga ni shana wa ai kawn chye lu ai. Kun rai manu ni lani hte lani rawt tsaw nga ai majaw, hpyen yen dabang kata na mung shawa ni n-gu malu masha ni yak hkak nga ai sha n-ga, shani katum sa na shara mung n nga, ja gumhpraw tam yak nna, jawng lung nga ai jawng ma ni pyi, jawng hkring ra na masa de, du nga ai lam, hpyen yen mung sha langai shana wa ai kawn chye lu ai. Ya ten dabang kata mung sha ni hta, hkum kahtet, jahkru, waw waw, kan hten kan mase ai lam ni law law byin hkrum nga ai rai nna, asak kaba sai, dinggai dingla, ma kaji, ma hkum kanu hte ma chyu jaw kanu ni a matu, n-gun rawng malu masha ni ra ahkyak nga ai lam matut sagawn chye lu ai re. Kabu jam hpyen yen dabang kata, karum ningtum hpung n shang ai aten na wa sai majaw, mung shawa ni hta yak hkak lam ni law law byin hkrum nga ai re. Ya ten dabang kata mung shawa ting gaw, hkun grup yin shanu nga ai rai nna, ndai mung shawa ni gaw, Tingkawk mare hte Makau mare hkan na mung shawa ni re lam chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.